Nyob li Phab Phum Thawj Caub tau qhia tseg hais tias tus neeg twg yog quav yeeb quav tshuaj quav yam uas muaj yees lawm, los yog haus dej haus cawv, yuav rau nws ntsib rau yam teeb meem xws li: ib, nws tej khoom vaj khoom tsev yuav puas ntsoog los ntawm txoj kev haus dej haus cawv quav yeeb quav tshuaj quav yam uas muaj yees ntawd. Ob, yuav ua rau nws muaj txoj kev sib ntaus sib nrig los ntawm txoj kev quav dej quav cawv ntawd. Peb, yuav ua rau nws tsis paub txaj muag los ntawm txoj kev quav dej quav cawv quav yeeb quav tshuaj quav yam uas muaj yees ntawd. Plaub, yuav ua rau nws poob koob poob npe, poob meej mom los ntawm txoj kev quav dej quav cawv ntawd. Tsib, yuav ua rau nws muaj kab mob kev nkeeg rau nws lub nrog cev los ntawm uas txoj kev nws quav dej quav cawv ntawd los yog quav yam uas muaj yees ntawd. Rau, yuav ua rau nws lub hlwb qauj, yuav ua rau nws txoj kev nco yuav tsuag lawm zuj zus. Yog tus neeg twg nws haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj quav yam uas muaj yees ces rau yam teeb meem uas tham dhau los no nws yeej yuav tsum tau ntsib xwb xwb mas thiaj tag. Qhov no yog qhov uas Phab Phum Thawj Caub tau qhia tseg li ntawd.